Keerella Hossini Ayirradu Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo ante shaale tunnushiyo. Xaa qoqqowu giddo loosantanni nooti latishshu loossa Sidaama jireenyu widira reekkate dandiissiissanno mitte qaafo ikkansa qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu egensiisi. Pirezidaantichu tenne xawisinohu Bursi Umi Dirimi Hospitaale maassiinsi yannaraati. Yisaaq Fiqru. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma tantanamasenni aante mootimma deerru deerrunku noo bissa ledo hasaawa assitino kaiminni qarrubba tittirte balaxo aatenni loossanni keeshshitinota xawisinohu Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Pirezidaantichi Kalaa Desti Ledamohu, doogga, xalalu anganni waay, fayyimmate uurrinshubba lowo illacha tunge loonsanni sa'noonnireeti yee, Loosantino loossa widoonni afamanni noo gumi Sidaamu daga harancho yanna giddo hiikkiinni hiikkira iillitanno yinannita buuxisiisannoho yaanno. Sidaamu qarri maati yaannoha Sidaami daga ledo addi addi bare qixxeessine malle amaalammummo gedensoonni daganke hasatto anfe hasatto kassi assate umita doogo, layinkita waa, sayikkita caabbicho hattonni rosonna fayyimma yinanni ha'noommo lowo geya jawaante. Konni garinni loonsoonni loosinni doogote widoonni dagate hasatto higa jammartino yine ammanneemmo. Xa kawira dangummo wote di hospitaale calla la'noommona konni woradi giddo loosamano latishshi maati yaannohano towaante ka'neeti dangoommohu. Dange woradu qacce iillinummo gedensoonni doogote doonni isi ko woradi kalaqirino qiniiticho bero noo qarri tidhameenna teyo kalaqantino faffonna injo Gataarino hee'riro illacha uyne loosate lame sasenta doyine la''ate wo'naalloommo. Wo'manka coye shiima yanna giddo qolle digundanni. Ikkollana kayi duushsha waasi badiroho egensiisanno yinoyinte gede, harancho yanna giddo konne baala assa dandiiniro, kuyi ka'alla Maganu yanna uyro lamu sasu diri giddo Sidaamu hiikkii hiikkira marawo yitooti baalunkura ba'aota dilabbawo. Kayinni umisita balaxisiiseehura tini dileelta. Hakkii kae mootimmate bero massaga keeshsheehu wombarete miliqqi yiiro alba soorrire isii qasaqqasaha ikkaa wote, hakkii saeennano ninkella gashshineemmo yaannohu silxaane halcheehu hashsha barra goxikkii gale woyte mare Shenee ledo amaalamaa higaa wote ade'ya maalale dikkaawo. Togooha ye'inammora dihasiisaawo. Sidaami kayinni ko'o hee'reno afummo gari Bursi baxxeewo gari dayino laummo gari jireenyaho. Qoqqowu mootimma daga jireenyu widira reekkisiisate kaajjado looso loossanni noota buuxisinohu pirezidaantichu, buximate jirsa karate annu annunkuno meessisira jiro kalaqi'ra hasiissannotano xawisino. Jireenyu harinsho di kaphaanchote, di kinna worranni manna donga ha'nayite. Assinayire coo'nay, assinayirira qaale e'nay, e'noyiha loonse leellinshay. Konni garinni hananfoommori lowo geya hexxo aannoho. Ikkino daafira doogote doo loonsoyi latishsha adhine wayi widoono ajo batirona hananfoyiri noona harancho yanna giddo gateyoore wonshinayita ammanne manninkeno tunsichunni caabbicho afi'raaha, sabbunni moola doogo ha'raaha, haronna haameelotenni xalala waa agaha ikkate seeda yanna adhaankekkita anfe ga'labbonke agadhine mittimmankeno kaajjishi'ne xa latishshu wolqa ikkitininte gede albillichono jawaattine hadhinara qaagiissammora baxeemmo. Latishshu kay di mootimma calla abbitaaho. Mootimma abbitaahu gutiilla horoonsi'nayiho. Kay meessi heeshsho woyyeessaahu, maateno hattonni hagiirsiisaahu, uddi'ne qodhine biinfayihu, injeewa gonxe intiyo, injeewore ange inte muccinay latishshi Annu umi umisi heeshsho iima loosa latishshaati. Ikkino daafira gate gate'ne maasi'nera loonsayire mangiste leellishshawo gari qinaabbine annu annu loosidhinoyi heeshshonni woxe gudhe dikko faayyate. Qoqqowo loonsanni hee'noonni loossanni fayyimate uurrinshubba kaajjishate loosino mitto ikkasiiti yiinohu pirezidaantichu, Bursi umi dirimi hospitaale maassamase hanafante ka'e uurrite keeshshitino pirojekitubba gudateno ikko Xa hananfannita yinoonni yannanninna isilanchimmanni loonse maassiinsanni hee'noommota leellishshannoteno yiino. Techo Bursa minnoyi hospitaale maassiisate kaayyo afi'ra'yanni tini dagano reretenni woyte Yirgaalame, woyte Boonira injaawokki garinni raataabbaa keeshshitinoti kowiicho qaesera fooliishshidhanno injo afidhanna. Anino giddo hee're maassiise hanafisiisa'yanni lowo hagiirri macciishshaminoe, ki'neno hawalle hagiidhitini yaa baxeemmo. Bursi Hospitaale wole hospitaalubbarano lawishsha ikkitawote yee laeemmo. Loonsoyese gara giddoodi injo doye wonanku towaata keeshshoommo. Ani xaa geya laoommohunni kunni deerri hospitaale no yee dede. Togoo qinaabbinota, togoo biiffinota, caalu giddo hananfe caalu giddo ha'ne gundayita baalanti horo mitto darga kunni hospitaalera wo'munku gari fayyimmate horo afi'ra dandiinayita togoo ikkadonna bilchaata hospitaale laoommo yaa didandeemmo. Tennenni ka'ne wolewano noore towaaxxineemmo yitanno hedo galtinoe. Hospitaale xa noo danchummanni sufantanno gedeno baalunku kaajje loosa hasiissanno yiinohu pirezidaantichu, ilamate ikkitanno gedeno lede halashshate loosira qaale eino. Xa techo la'nanni wote hospitaale umise su'naadote. Horoonsi'ra jammarri gedensoonni foolise kuyi garii qaxxalaaho. Biiffe biishsha ikkite togoonni suffaaho. Hakkii jammaraho gashshootu. Konne koye heedhinoyi daga, daga riqibbinoyi gashshaano, daga'ne ledo qinaabbine tenne hospitaale sheeltukki, la'ate giwissukki, foole bobbukki sekkitine gashsha hasiisao'ne. Doye laoommona hospitaalenna doogote mereero mannu no. Konni mannirano injaawore malle hospitaalete doogote ge halashshineemmero danchaho yitaati nooe daafira akkawaawete geeri ledo malantine insara ikkaareno maltine amaaltineenna konne albaanni goliyoose tuana fanne ka'ne hospitaalete daggawo ilamara ikkitaota assino. Konni albaanni fayyimmate owaantera xeertidhe haratenni babbaxxitino raataambera reqeccaabbanni keeshshitinori Bursi woradi daga hospitaale looso hanafasenni hagiirraamma ikkansa coyidhu. Hospitaale ijeersate, uduunnenna xagga wonshate leyana sase miileene aliidi birra fulo assinoonnita qoqqowu fayyimmate biiro egensiissino. Tenne odoo tittirono Yisaaq Fiqiru aanino garinni qixxeessino. Lamu kuminna honsu maarote diri qarqartora minama hanaffurono addi addi korinni uurrite keeshshitinoti Bursi umi dirimi hospitaale muli dirra kawa gudate loonsoonni loosinni gumulanteenna maassiinsoonni. Keere'ne Maganu keeraate dano hoolo'ne, dawaawano hoolo'ne, ille fano'ne, macca fano'ne, macca'ne ba'oonke. Ki'ne kayinni ninkewa hagiirsiissine dagginoyena hagiidhe ki'ne baarigaara Maganu hoolo'ne, dano hoolo'ne, dawaawano hoolo'ne. Maassote amanyootira Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Fayyimmate Biiro Sooreette Dokter Salaamaayiti Mangashiti xawissino garinni, qoqqowoho umi deerri fayyimmate uurrinshubba tuqishshi xibbuunni lamalayina sette anga iillirono xaano sajjoo umi dirimi hospitaalla ijaarsa hasidhannota kayisse, Bursi umi dirimi hospitaale maassamase tuqishshu aana lowo qeecha afidhinota buuxissanno. Foonqe ajishate qoqqowu deerrinni bajate maddabbe konni xaano hananfoonnihu umi dirimi hospitaale noota hattono fayyimmate xaabba fayyimmate xeena keellano loonsanni hee'noonnita baalunkura kula hasi'reemmo. Bursi umi dirimi hospitaale federaaletenna qoqqowu baajeettenni loosamase kultinoti sooreette, xaphooma leyana sase miiliyoone fulo assineenna owaante aate deerra iillitinotano buuxissino. Xaphoomunni tewo looso hanaffa gede iillishate fushshinoommo birri leyana sase miiliyoone xibbenna sase kume leyana lamalayina birraati. Hattono mannu jirono gaamate leyana honse ogeeyyenna irkisaano settawu xaphoomunni mittenna shoyillayina honse ogeeyye gaammoonni konne looso hanafisiisate. Hospitaale dare gowate xagishsha lendanna dirimisenni uytara dandiisannose owaanteno uytannota buuxissino. Hodhine adhinanni xagishsha, gonxe adhinanni xagishsha, amuwunna qaaqquullu dhibba xagishshanna ilshiishate owaanteno ledooti amuwunna qaaqquullu owaante yinannihu. Darre gowate xagishsha, giddiido xisso xagishsha, hedeweelcho dhibba owaante hattono addi addi dhibba gargarate looso, xagichu owaante, laaboraatoorete owaante hattono ambulaanse owaante no. ledo baalanta kuri baala amandeeti teo looso hanafisiinseemmohu. Bursi woradi qaru gashshaanchi kalaa Beqqele Bokkilihu isi widoonni, hospitaale gumulante owaante aa hoogase korinni danchu gashshooti mitiimma ikkite keeshshitinota buuxise, xa kayinni kunni garinni gumulamasenni lowo hagiirri macciishshamannonsata halantino bissa baalanterano galatu noosita xawisino. Tini hospitaale ijaaru hanafaminkunni barru turinoha ikkirono, daga gooffe horo uytannonsa gede hasidhanni keeshshitinohano ikkiro babbaxxino korkaatinni hansoonni rankenni gooffe horo aa hooggeenna Bursinna qooxeessu daga lowohunni huluullantanni keeshshitino. Dagate huluullonna miicama lae rahotenni gooffanno gede raga worino pirezidaantichanna worroonni raga baattote aana daye leellanno gede sharrante jeefa gantino addi addi mootimmate bissa Woradinke gashshootinna daga su'minni ayirrinyu noohura ayirrinyunni galantaera baxeemmo. Qooxeessu teessaanono Sidaamu Televizhiinera hagiirrensa xawissino. Ilaancho iltaawote raretenni cufana ganne duqqine ka'neentinni doogote massina geeshsha doogo reetaawoti kiiro dafidhino. Kawiichinni Irgaalame Dunkahe geeshsha doogo xexichunni reeshsha kirraahu kiiro diafi'rino. Batinye qarri no. Dhiwaminoha marre iillate, xissaminoha massine iillinammo geeshsha lowo wolqa, lowo woxi ganamaanke. Lowo qarri hee'ranna hindiiddote wi'latenni jawa qarraati hee'neemmohu. Xa kayinni lowo geeshshaati xa hagiirru jawa gara macciishshaminonke. Tini yannankera Maganu tenne akime fushsheennanke wi'linanni wi'linoommo hindiiddo Maganu haa'rino. Godowii nooti me''e reetiyoro darrara massinase geeshshite doogote makeenu dino, cinqete. Doogote reyiteenna reeshshase nafa dabbinanni. Akime daggeyonkena mine danchu siwiili dayenna woy mite ama darre gatinsayite mite ama akimme gatinsayite diaana calla hagiidhineemmona dancha kaayyo daggeyonketera hattera dancha miniidonke seekkineennanke darraara darre gatinsay akimmahura akimme gatinseennanke manninke kaayyo afi're lubbosi gatawo gede tini kaayyo hagiidhineemmote halchineemmote. Hospitaale Bursi worada lendanna Shaafaamu, Xexichunna Booni gaangaawi woradda multannonsa olluubbara owaante uytanno yineno agarranni.